Nyob kaj nyob zoo ib tsoom kwv tij nkauj muam phooj ywg haiv Hmoob sawv daws. Ntawm no kuv Koob Fwm Yaj, kuv muaj ib nqe lus yuav ua tsaug tag nrho rau ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no. Ua ntej kuv yuav ua tsaug rau ib tsoom Hmoob, cia kuv ua tsaug rau peb nqe lus ua tsaug uas kuv yuav ua tsaug ua ntej tso, kuv mam li ua tsaug rau ib tsoom Hmoob. Kuv ua tsaug rau nqe ib, kuv thov ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg haiv Hmoob sawv daws, cov pog koob yawg koob lawv, nej tej txiaj ntsig ua zoo rau peb, pab peb haiv Hmoob thiab ua zoo rau Hmoob uas nej tau tag txoj sia mus lawm, kuv hwm hawm thiab pe hawm fij hawm nej tej txiaj ntsig ua zoo rau Hmoob. Kuv tsis pom qab muab dab tsi los pauj nej tej txiaj ntsig, cia kuv ua ib tug kwv tij zoo li Hmoob thiab raws li lub npe Hmoob zoo pub rov rau nej xwb, pauj rau nej tej txiaj ntsig xwb. Kuv ua tsaug nqe ob, kuv thov ua tsaug rau ib tsoom neeg nyob ntiaj teb no coj txoj kev zoo thiab hlub haiv neeg ntiaj teb no. Kuv ua nej tsaug, kuv hwm hawm nej. Kuv yog ib tug neeg zoo los raws li kuv peev xwm ua tau los pauj rau ib tsoom neeg, ua nej kwv nej tij rov rau nej xwb, kuv hwm hawm nej. Kuv ua tsaug nqe peb, ua tsaug rau niam txiv huab tais ntuj los yog huab tais ntuj, tus tsim nroj tsuag noob neej, xib laj txhia xwm hauv daim av no. Kuv ua koj tsaug, kuv hwm hawm thiab neeg hwm hawm koj. Xib laj txhia xwm nyob daim av no hwm hawm thiab pe hawm koj, ua koj tsaug vim muaj koj thiaj muaj txoj sia thiab thiaj tau noj nyob li no xwb. Ua koj tsaug. Ib txhia kwv tij kuj pauv npe los yog pauv lus hais tias yog Vajtswv, tiam sis tus Vajtswv thiab niam txiv huab tais ntuj, huab tais ntuj ntawd yog ib tug, txiv Yawm Saub ntawd yog ib tug xwb. Muab tias Yawm Saub ntawd yog ib tug xwb. Nej txawm pauv lus ntau los kuv ntseeg tias yog ib tug xwb. Es kuv ua Vajtswv los yog Yawm Saub tsaug uas koj tau hlub peb neeg ntiaj teb Hmoob thiab neeg hwm hawm pe hawm koj, ua tsaug. Ntxiv no mus kuv yuav tham kuv nqe lus mus ntxiv. Kuv nqe lus no yog kuv yuav ua tsaug rau Hmoob thoob plaws ntiaj teb no, ib tsoom Hmoob tseg kuv kwv kuv tij, tsis hais leej twg li Hmoob nyob ntiaj teb no. Kuv ua nej tsaug, mas kuv yuav ua tsaug ib teg ua tsaug tag nrho rau Hmoob sawv daws xwb. Kuv yuav tsis ua li muaj cais rau ub rau no. Kuv ua teg ua tsaug ib zaug tag nrho xwb. Kuv ua tsaug rau ib tsoom Hmoob thoob plaws hauv ntiaj teb no, nej tus cwj pwm ua zoo. Nej nco qab ntsoov tias koj kuv peb ua neej nyob hauv ntiaj teb no muaj peb tau taug ob txoj kev. Txoj kev ib yog peb tau taug txoj kev ua zoo, txoj kev ob yog peb tau taug txoj kev ua yuam. Txhua leej txhua tus ntshe yeej yuav tau taug. Txawm tias koj hais ib lo lus yuam xwb los yog koj taug txoj kev ua yuam lawm. Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus yeej tau taug txoj kev yuam thiab ua yog. Tiam sis hnub no kuv ua tsaug tag nrho rau ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no, nej txoj kev ua zoo thiab nej cev nqaij, nej cev nqaij thiab nej txoj kev ua zoo. Kuv ua nej tsaug uas nej tau ua zoo sib hlub sib hwm sib pab sib koom tes sib koom siab rau nej tej keeb kwm thiab nej lub cev nqaij thiab peb haiv Hmoob, peb los ua kwv ua tij, nej los ua kwv ua tij, nej tus cwj pwm zoo. Kuv ua nej tsaug, kuv hwm hawm thiab pe hawm nej txoj kev sib hlub, txoj kev siab ntev, txoj kev ncaj ncees, txoj kev dawb huv, txoj kev txo hwj chim, txoj kev sib zam. Kuv ua nej tsaug, kuv hwm hawm nej. Nej sab kev ua zoo, ces kuv muab xam los ua ib zaug tsaug rau nej thoob plaws hauv ntiaj teb no. Tsis hais koj txawm yuav nyob ces kaum dej ces kaum hav twg, Fab Kis teb, Australia, Canada thiab ntau lub teb chaws uas muaj lub npe hu li Hmoob nyob, kuv ua nej tsaug tag nrho, kuv hwm hawm Nej txoj kev ua zoo rau nej keeb kwm tej lub npe Hmoob thiab rau niam txiv huab tais ntuj tej txiaj ntsig tau tso nej peb Hmoob los noj nyob hauv ntiaj teb no. Kuv ua nej tsaug, kuv hwm hawm nej. Ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws ntiaj teb no, nej tus cwj pwm ua zoo thiab nej cev nqaij los nyob ntiaj teb no ua kwv ua tij, txawm koj tus kwv los yog tus tij tus nkauj tus muam lub cev nqaij lub ntsej lub muag tsis zoo xws li lwm tus los koj lub siab tus cwj pwm zoo, kuv ua koj tsaug. Kuv hwm hawm nej thoob plaws lub ntiaj teb no txhua leej txhua tus Hmoob, tus tau zoo ntsej muag thiab tsis tau zoo ntsej muag los kuv hwm hawm nej ib yam. Nej lub hwj chim sib txig sib luag zoo li lub pas dej uas nej lub hwj chim thiaj tus sib txig sib luag zoo li ntawd. Kuv ua nej tsaug, kuv hwm hawm nej. Kuv nco qab ntsoov nej tej txiaj ntsig pab Hmoob thiab kuv yog ib tug Hmoob zoo li kuv lub peev xwm ua tau los ua kwv ua tij rau peb haiv Hmoob nawb mog ib tsoom Hmoob thoob plaws lub ntiaj teb no. Kuv hwm hawm tus me nyuam yaus nyuam qhuav yug poob nthav nto plaws rau tus laus laus uas tseem muaj txoj sia nyob rau hnub kuv hais no. Kuv ua nej tsaug, kuv hwm hawm nej, ua tsaug. Kuv vam thiab cia siab tias Hmoob lub txim yog thaum twg Hmoob lub txim tag mus lawm peb haiv Hmoob yuav los sib koom tes koom siab ua raws tus cwj pwm zoo ncaj ncees dawb huv, txo hwj chim sib hlub dawb huv rau hnub tom ntej no ua ib tug cwj pwm zoo ncaj ncees dawb huv rau ntiaj teb no, hwm hawm niam txiv huab tais ntuj thiab yuav los pe hawm niam txiv huab tais ntuj coj tus cwj pwm zoo mus ib txhiab ib txhis tsis tag tsis kawg, ua neej nyob vam meej ntawm lub siab lub ntsws nto plaws cev nqaij daim tawv sab ntsuj plig, vam meej nrog tsuag xyoob ntoo ncaj ncees dawb huv rau nrog tsuag xyoob ntoo daim av txoj kev khwv noj khwv haus. Nyob ntiaj teb no ua ib tug cwj pwm zoo rau niam txiv huab tais ntuj txoj kev ntshaw thiab niam txiv huab tais ntuj yuav xav kom Hmoob los ua zoo ces nws yeej tig tau Hmoob los ua zoo. Yog li ntawd kuv hwm hawm ib tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob plaws lub ntiaj teb no. Kuv ua tsaug rau txhua txhua tus li Hmoob nyob tau ntiaj teb no, nej lub cev nqaij thiab tus cwj pwm ua zoo, sab ua zoo, thiab kuv ua tsaug rau nej tus ntsuj plig uas tau ua zoo rau sab ntsuj plig thiab. Kuv hwm hawm nej cev nqaij daim tawv tus cwj pwm ua zoo thiab nej tus ntsuj plig ua zoo, txoj kev ua zoo. Kuv ua tsaug, kuv yog Koob Fwm Yaj nyob rau Nyab Laj teb. Kuv hwm hawm Hmoob sawv daws thoob plaws ntiaj teb, nej txoj kev ua zoo rau nej tus keeb kwm thiab cwj pwm rau nej tus keeb kwm. Kuv ua nej tsaug, kuv hwm hawm nej. Kuv vam thiab cia siab tias Hmoob yuav txawj sib hlub zoo los yav tom ntej. Kuv nco qab ntsoov nej tej txiaj ntsig ua zoo, kuv hwm hawm nej. Kuv tham los li no xwb, kuv yuav muab xaus mus lawm. Ua ntej kuv yuav xaus no kuv thov ua tsaug rau niam txiv huab tais ntuj, koj muaj txoj kev hlub hlub peb haiv Hmoob, koj tseem tau tig peb haiv Hmoob los nyob sib hlub haus sib ce, noj sib hlub haus sib ce no, koj tseem muab nroj qoob loo rau peb khwv noj khwv haus, muab txoj sia rau peb, peb haiv Hmoob ua koj tsaug. Peb tus cwj pwm zoo ua rau koj tus cwj pwm yuam ntawd nws ua rau qhov yuam xwb, thov koj zam txim rau peb txoj kev ua yuam thiab. Kuv thov ua tsaug rau niam txiv huab tais ntuj los yog Vajtswv Yawmsaub, koj tus hlub peb, kuv ua koj tsaug, kuv hwm hawm koj, Hmoob peb hwm hawm koj, ua tsaug. Sawv daws, kuv tham li no rau sawv daws xwb, kuv hwm hawm Hmoob thoob ntiaj teb tus cwj pwm ua zoo thiab cev nqaij daim tawv uas ua zoo. Kuv xaus lus li no xwb, ua tsaug, sib ntsib dua, nyob kaj nyob zoo ib tsoom phooj ywg haiv Hmoob sawv daws, ua tsaug. Nyob kaj nyob zoo ib tsoom.